kecuali memenuhi beberapa syarat. Dia ada menyebutkan 6 syarat di sini. 7 syarat, 8 syarat. Allah banyaknya. Ada syaratnya katanya. Jadi jangan mengelabui diri bahwa perdebatan di zamannya Al-Imam Ghazali apalagi sekarang ini sama dengan musyawarah, diskusi para sahabat untuk sampai kepada kebenaran. Mereka bersih hatinya untuk sampai kepada kebenaran. Nah, kata Imam Ghazali, kalau ulama yang sekarang ini setiap daripada yang lain hendak menjatuhkan kawan dia. Nah, bukan nak cari kebenaran, nak menjatuhkan. Tidak diharamkan secara mutlak, ada syarat-syarat dia. Syarat pertama, kita sudah jelaskan, orang yang nak terjun dalam bidang perdebatan ni, mesti dia sudah kuasai apa-apa yang berkaitan dengan fardu ain sebelum masuk fardu kifayah. Nah, tahu hukumnya. Nah, fardu ain tak tahu dia masuk fardu kifayah. Nak membahas fardu kifayah. Nah, yang kedua, alla yara fardu kifayatin ahamma minal munadharah. Dia tak boleh melihat berpandangan bahwa fardu kifayah dalam masalah apapun lebih baik daripada munadharah, perdebatan. Lebih penting. Secara mutlak lah begitu. Nah, dia akan berikan contoh. Nah, dia kata fa in ra'a ma huwa ahammu wa fa'ala ghairahu. Jadi dia nak masuk dalam perdebatan, dia yakin memang perdebatan itu diperlukan dalam agama kita. So, karena kemungkinan nak menegakkan kebenaran dan mencegah adanya bid'ah yang dibawakan orang yang didebat tu merajalela. Jadi menganggap ini munadhar ni lebih penting daripada perkara fardu kifayah yang semestinya juga ditangani. Nah, kalau tidak melihat demikian berarti katanya dia berdosa. Berarti nak tunjuk-tunjuk je. Nak tunjuk dia. Fa in rama huwa ma huwa ahammu wa fa'ala ghairahu ashabi fi'lihi. Kalau dia melihat mengerjakan sesuatu yang mana tidak dianggap penting, yang ditinggalkan itu lebih penting, mengikut Imam Ghazali dianggap dia berdosa. So dia mengerjakan, meninggalkan lebih utama, mengerjakan yang bukan lebih utama. Jadi mesti berkeyakinan dalam perdebatan yang dia nak dia selesaikan tu, tangani adalah memang lebih hebat daripada fardu kifayah. Maksudnya dia tidak gitu. Wa kana misaluhu, perumpamaannya misala man yara jama'atan minal uqtashi ashrafu 'ala al-halaki wa qad ahmalahumun nasu wa huwa qadirun 'ala ihya'ihim bi ay yasqiyahumul ma'a. Perumpamaannya katanya sama dengan dia melihat kumpulan daripada orang-orang yang dahaga sudah hampir mampus. Halaki sudah hampir mampus. Sedangkan orang lain melalaikan orang-orang yang dahaga ni. Dan dia saja yang mampu. Dia melihat diri dia mampu untuk menghidupkan dengan berikan minuman. Kasih minum. Jadi wajib bagi dia menangani masalah ini. Untuk dia. Nah, pada waktu itu. Dia dianggap wajib dia mampu untuk menyelesaikan. Pada itu adalah fardu kifayah. Tapi ya ta'ayyanu alaihi, sudah wajib bagi dia. Tak ada yang lain kecuali dia. Dia punya kemampuan. Fashtaghala bi ta'allumil hijamati wa za'ama annahu min furudil kifayati. Dia tinggalkan kasih minum orang yang nak mati, yang nak mampus, sedangkan dia sibuk nak mempelajari bagaimana nak membekam orang. Karena katanya kan kalau membekam ini adalah untuk menyelesaikan, mengobati penyakit yang ada sama umat Islam. Betul lah, tapi ada yang lebih aula. Nah, itu kan katanya fardu kifayah. Betul, tapi ini fardu kifayah yang sudah wajib dilaksanakan pada waktu itu.
Kalau begitu boleh, itu salah satu syarat dia. Walau khalal baladu anha lahalakan nasu. Dia menganggap kalau tidak ada orang yang boleh membekam, maka orang yang lain, maka penduduk setempat akan mampus belaka. Itu alasan yang tidak kuat. Ini sekarang tidak mampus nih. Itu anggapan kau. Selesaikan masalahnya orang. Nah, wa idza qila fil baladi jama'atu minal hajjamin wa fihim gunyah. Kalau kita katakan sama dia, tukang bekam banyak di kampung. Nah, kita tak perlu dah tukang bekam. Banyak dah. Dia akan jawab, wa hadza la yukhriju hadzal fi'la an kaunihi fardhu kifayah, dan ini tak mengeluarkan apa yang dibuat itu daripada fardu kifayah. Jadi degil maksudnya. Orang yang berdegil ini tak boleh. Tak boleh masuk dalam lapangan perdebatan. Dia pandai berselak lidah. Makanya datang Al-Imam Ghazali memberitahukan yang terbaik, pentingnya mengobati hati kita. Jangan mempermainkan agama. Itu namanya mempermainkan agama. فحال من يفعل هذا ويهمل اشتغال بالواقعة الملمة بجماعة الأبطاش من المسلمين كحال المشتغل بالمناظرة وفي البلد فروض كفايات مهملة لا قائم بها. Orang yang bekerja, yang mengambil alih seperti pembekaman ini, dan dia meninggalkan perkara yang sedang berlaku, yang meski perlu kifayah, dia sedang berlaku, mesti diselamatkan. Yang menimpa banyak orang-orang yang dahaga daripada umat Islam. Sama halnya katanya orang yang sibuk nak berdebat, sedangkan di kampung itu banyak fardu-fardu kifayah yang dilalaikan. Tidak ada yang mengambil alih. Dia akan sebutkan seperti bidang kedokteran, kesehatan. Orang tak mau masuk. Jadi kalau demikian, ini syarat dia nih. Tengok yang lebih utama di dalam semua fardu kifayah. Apakah perdebatan kita memang dia lebih aula, lebih utama, dianggap prioritas? Kalau demikian kita tanganilah. Sebab nak melawan orang-orang ahli bidah ni. Wa ammal fatwa, adapun masalah fatwa, faqad qama biha jama'atun. Sudah banyak orang dah yang mengambil alih mengenai fatwa. Wala yakhlu baladun an jumlatin minal furudil muhmalati wala yaltafitul fuqaha'u ilaiha. Dan tidak ada satu kampung yang lepas daripada furud al-kifayah, yang jumlatin minal furudil muhmalah, yang dilalaikan. Fuqaha tak boleh mengambil alih. So, sibuk orang nak belajar fatwa, belajar fikih, kenapa? Itu menguntungkan. Wa aqrabuha, yang lebih dekat, yang di fardu kifayah yang dilalaikan, at-tibbu, perobatan. Orang tak mau terjun perobatan, sehingga orang-orang bukan Islam yang mengambil alih. Sedang kita perlu umat Islam ada yang pakar dalam bidang pengobatan. Kalau tak, dianggap berdosa. Idh la yujadu fi aktsari biladi tabibun muslimun. Karena tidak ditemukan pakar ahli dokter, maksudnya ahli kesehatan daripada orang Islam ni. Kebanyakan negeri-negeri Islam tak punya. Semuanya ambil daripada Nasara yang ambil alih. Negara Islam kebanyakan tak punya pakar kesehatan. Semua daripada orang-orang yang bukan Islam. Sedangkan mereka kita tak boleh percaya 100%. Jadi kita katanya orang Islam pun kita mau pakar kesehatan daripada umat Islam yang boleh diiktimad, jujur dalam pengobatan. Tabibu muslimun yajuzu i'timadu syahadatihi fima
yu'awwalu ala qawli at-tabibi fihi syar'an, yang mana dia punya akuan kesehatan yang datang dari dia adalah akuan yang diiktiraf mengikut agama. Nah, tidak ada penipuan. Nah, macam orang nak ambil cuti, semua orang nak ambil cuti. Tak boleh ambil cuti pun ambil cuti kak. Doktor yang penting dibayar. Banyak doktor gitu, bukan semuanya lah. Ada sebagian doktor dia orang nak cek apa demam-demam sikit. Kenapa? Sebab dia nak cuti. Doktor pun kasih. Ini yang begini tak boleh diiktimad. Doktor yang tidak boleh diiktimad. Nah, dia tidak jujur. Nah, wala yarghabu ahadu minal fuqaha fil ishtighal bihi. Tidak ada orang-orang yang daripada pakar fikih nak belajar ilmu tib, ilmu kedokteran. Sedangkan itu fardu kifayah. Nah, fardu kifayah yang kita waktu itu adalah kurang. Sekarang ini alhamdulillah. Tapi yang dianggap pakar kebanyakan sekarang pun kebanyakan orang lain. Bukan umat Islam yang pakar bedah segala. Nah, kalau Brunei itu yang mana kira-kira? Semua dari luar. Orang putih. Kalau umat Islam yang di negara Arab masih 1-2 orang. Kebanyakan adalah orang luar. Nah. Dan banyak dokter ni ada beberapa negara Islam yang maju ekonominya. Kalau dia mengadakan operation, allowance-nya tinggi. Dan sudah ada beberapa dipecat. Nah, dioperasi orang mati. Dia nak operasi saja, operation. Terutama nak bersalin ni. Kalau alhamdulillah kita sekarang ni kalau nak bersalin ditekankan jangan sampai dioperate dulu. Jangan dioperate. Selama boleh keluarkan normal. Di beberapa tempat saya punya menantu tu di Indonesia. Katanya doktor nak cepat keluar. Ada dia tempat lain lagi. Sedangkan tak perlu dioperation. Dia tak perlu mestinya melahirkan normal. Operation. Nah. Setelah berpindah anak yang kedua, anak yang ketiga, anak yang keempat, tak ada operation pun. Kita tengok. Dokter memeras manusia ni. Nah. Mengaku Islam tu. Nah. Kalau di Brunei saya hanya mau cerita saja. Kalau orang mengadakan dokter, tapi kebanyakan dokter dari luar. Dari luar bukan orang Islam. Nah. Sehingga ada beberapa dokter yang ada dipecat. Saya di sana pernah. Nah. Tak perlu di operation. Kawan saya itu namanya Syaitan baru meninggal dah. Istrinya. Tak perlu di operation enggak. Jadi kita mudah-mudahan sampai kata-kata ini supaya kita orang-orang yang berwenang berhati-hati dengan dokter ni yang bukan Islam pun kalau tak takut kepada Allah Subhanahu wa taala dia ada kan, dia tahu allowance-nya tinggi, operation tu tinggi allowance dia. Nah, ini pengalaman saya duduk di Brunei selama 18 tahun. Nah, kalau tak kan sebagian orang besar berobat di luar. Nah, itu menunjukkan kadang kita tak percaya dengan kita punya badan kesehatan. Di mana-mana. Bukan di Brunei saja, di mana-mana. Nah, kita mau pakar pengobatan ini, pakar yang dokter ini, pakar bukan saja pakar, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang bercakap ini adalah punya pengalaman, pernah tinggal. Nah, jadi mesti hati-hati. Nah, seorang melihat allowance, melihat materi, tak melihat nyawanya orang. Nah, ada. Bukan katanya semuanya terjadi. Nah, kita berbicara mengikut apa yang berlaku. Cek sendiri. Sila cek.
Pernah terjadi enggak selama saya tinggal di Brunei? Terjadi. Nah. Terjadi di mana-mana. Nah. Di Indonesia terjadi. Di Mesir terjadi, di mana-mana. Nah. Itu negara Islam tuh. Nah. Kenapa kira-kira sebabnya? Sebab kita umat Islam tidak ada kepakaran dalam bidang kesehatan. Nah, tidak ada kepakaran. Jadi orang boleh bohongi kita. Nah. Sehingga banyak orang yang ada kawan tu dia kerana takutnya di operation, dia keluar, dia keram sendiri, mengalam, dia perang dia punya perut, keluar anak dia. Keluar sudah. Keluar, tak perlu daripada. Kerana takutnya di operation. Banyak terjadi. Biasanya orang tidak mau dengar begini. Apalagi orang yang diberikan pangkat untuk menangani masalah ini. Ditugaskan, orang tak mendengar. Dan orang marah. Orang marah. Kita nasihat. Ya. Orang tak mau dinasihati. Takut dinasihati. Yang menasihati akan diberikan tuduhan yang macam-macam. Kita tahulah benda ini. Macam-macam tuduhan dikasih. Yang bukan-bukan. Tapi akan bertanggungjawab depan Allah nanti di akhirat. Kita akan jumpa. Kita berjumpa saudaraku. La ilaha illallah. Wa kadal amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkari wa min furudil kifayat. Begitu juga dalam menangani al-amru bil ma'ruf wan nahyil munkar. Mencegah orang berbuat kejahatan dan menyuruh berbuat kebaikan. Jadi anggap fardu kifayah. Mana dia yang mengambil alih itu? Orang takut. Ambil alih lah. Mengenai fardu kifayat yang al-amru bil ma'ruf wan nahyil munkar. Wa rubbama yakunu al-munadhiru fi majlisi munadharatihi musyahidan lil hariri malbusan wa mafrushan wa huwa sakitun. Kemungkinan orang yang mengambil alih perdebatan itu dalam salah satu majlis perdebatan, dia tengok orang pakai sarung sutra atau baju sutra, atau sajadahnya sutra, tempat sutra tu. Dia tak boleh tegur. Kenapa? Yang hadir tu orang besar. Pakai cincin emas segala. Dia nak tegur. Dia orang besar. Berani dia tegur. Dia orang besar. Apalagi yang hadir tu lebih tinggi pangkatnya dari dia. Apalagi yang berbicara berkontrak. Mau dipenjara kontrak, terus mau diperkannya kontrak. Cakap yang mulai. Tapi kalau saya ni saya hantam saja. Dia sudah tengok saya kan bagaimana saya dulu. Alhamdulillah. Kalau dulu saya tidak takut sampaikan kebenaran macam mana sekarang ni. Mudah-mudahan mati syahid insyaAllah. Jadi orang yang berdebat ni, yang mengambil perdebatan, dia diam. Wa yunadhiru fi mas'alatin la yattafiqu quha qattu. Dia mendebat perkara yang tak perlu sebenarnya. Kemungkinan tak terjadi benda itu. Kita sekarang nak menangani penyakit COVID-19. Mana pakarnya COVID-19? Tentunya nanti akan dijelaskan. Seperti COVID-19 ini perkara yang baru berbangkit ni mesti betul-betul ditangani dengan baik dan mencari orang yang pakar. Bukan semua orang nak bercakap. Jadi katanya kadang tu orang berdebat pada perkara yang tak perlu didebat. Dan perkara itu orang masyhur untuk berdebat. Orang paham belakang. Bercerita di parlemen, dia ungkit-ungkit mengenai kiraat. Untuk apa? Untuk apa itu di luar kiraat? Ambil saja sekadar orang nak memperlihatkan hukum hakam syarak yang to the point punya.
Semua bangun ini Abu Hanifah, Malik. Itu kan mentertawakan. Menunjukkan sebagian ustaz ini tidak pakar. Dia bacanya tak luas. Dan tidak mengetahui situasi politik. Nah, tak tahu macam mana dengan ini. Akhirnya orang lain jebel gini. Benda itu tak perlu dibincangkan di dalam parlimen. Saya tak sebutkan parlimen mana. Di mana kita tengok yang biasa di TV, negara Islam. Ustaznya masuk juga dalam parlimen, dia dibentangkan sedikit saja masalah hukum syarak orang sebutkan, atau semuanya menyampaikan pandangan ini, pandangan begini yang sebenarnya, ustaz-ustaznya berbangkit semua. Seorang saja yang tangani. Sebab itu masalah masyhur. Orang tahu belaka. Kasih orang yang pakar menjelaskan pelanggaran hukum itu dari segi syarak. Bukan semuanya nak bangkit sebutkan semua hukumnya di parlimen. Orang kata ustaznya tak, itulah dia punya kata-kata. Tak ada dia punya maklumat, mentertawakan. Kita mahu artinya ustaz-ustaz yang mewakili di semua negara Islam. Saya tak dengar. Dia tahu situasi yang berbangkit, yang berlaku. Dan menangani masalah itu dengan bahasa yang bagus. Bahasa yang moden. Bukan bahasa pondok. Tuan pakai bahasa pondok. Bahasa orang pahami di satu majlis itu. Jadi tangani masalah yang berbangkit. Ini masalah orang sudah tinggalkan dah. Berabad-abad orang tinggalkan. Orang paham semua. Nak debat juga. Orang jadi bahan tertawaan. Dia kata, wa in waqa'at, meskipun benda itu terjadi. Meskipun terjadi, slow orang paham. Takkanlah satu kejadian yang baru. Macam Isra wal Mi'raj, bolehlah orang ceramah. Tapi komprehens tentang Isra wal Mi'raj. Menghabiskan PT. Itu kan hanya diulang-ulang untuk menguatkan keimanan kita. Boleh kita ceramah-ceramah, tapi nak bikin komprehens. Kecuali ada yang bantah, ada orang yang paling hebat boleh memberikan penjelasan. Bukan buang waktu di situ. Bukan saya mengatakan jangan cakap dengan Isra Mi'raj. Penting, tapi tangani dengan baik. Dan jangan mengeluarkan biaya sampai nak komprehens. Saya terjemahkan je. Wa in waqa'at, bila meskipun terjadi, qama biha jama'atu minal fuqaha. Fuqaha kita sudah banyak menyelesaikan kitab, bukan kitab. Bukan kitab, orang semua penuh. Bukan kitab. Summa yaz'umu annahu yuridu an yataqarraba ila Allah Ta'ala bi fardhil kifayah. Kemudian dia beranggapan dia nak mendekatkan diri kepada Allah kerana nak melaksanakan fardu kifayah itu. Pada orang lain tangani, dia nak tangani padahal tak perlu. Orang lain sudah tangani, orang fuqaha banyak dah. Wa qad rawa Anas radhiyallahu anhu annahu qila ya Rasulullah. Sayyidina Anas meriwayatkan, dikatakan orang bertanya, ya Rasulullah, mata yutrakul amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar? Bilakah perintah menyuruh orang berbuat kebaikan yang ma'ruf dan meninggalkan mencegah daripada kemungkaran? Bila tu ditinggalkan? Faqala alaihi salatu wassalam, alhamdulillah, riwayatnya boleh tahan. Nanti kita takhridkan, boleh tahan riwayatnya. Nanti pula bilang hadis palsu. Bukan riwayat yang mu'tamad. Faqala alaihi salatu wassalam, idza dhahara al-idhanu al-mudahana, yani fi khiyarikum, bila mana muncul al-idhanu, maksudnya al-mudahana, sifat mengampuh. Saya tengok terjemahkan, minyak yang basah mana ada? Ada terjemahkan, minyak yang basah, mana minyak basah? Mengampuh. Mudahana, mengampuh, al-mudara, dalam bahasa Arab orang gunakan. Ini bahasa sehari-hari dah. Di negara Arab. Air minyak katanya, mana orang paham air minyak?
Air minyak banyak. Mengampuh pada orang-orang yang kita menganggap dia orang baik. Toksenya, serbannya 5 meter, 8 meter. Jubahnya Masya Allah. Tapi dia mengampuh. Macam mana kira-kira tu? Nah, kalau yang seperti ini orang tak mau dah. Tak mau dengar. Tak mau dengar toksya dah. Nah, toksanya mengampuh. Nah. Jadi orang tinggal sudah. Al-amru bil ma'ruf wan nahyil munkar. Kenapa kalau dia mengadakan al-amru bil ma'ruf wan nahyil munkar, dia menyuruh orang berbuat kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran, itu hanya action saja dan kepada orang-orang yang tertentu saja. Contohnya, saya punya kawan, mudah-mudahan panjang umur. Diceritakan, saya tak mau sebut namanya. Dia bilang kawan saya itu memanggil seorang syekh alim lah, makan kambing di rumah dia. Ditanya, ya Maulana, hukum ini macam mana? Wallahi hukum ini dari segi syarak haram, tak boleh buat. Tapi tosyanya teringat, kemungkinan permasalahan ini berkaitan dengan yang potong kambing. Ini masalah ini hal masalah takhussuk wala gairak. Berkaitan dengan kau kan? Iyalah, berkaitan dengan saya, Maulana ya hukum ini. Oh. Anu saja, banyak pandangan ulama lagi, ya, boleh dibincangkan lagi. Nah, tadi tak boleh, nyatanya banyak pandangan ulama. Anak kira orang lain, anda punya, insyaAllah ada masalah lagi. Macam karet dia punya fatwa. Kenapa dia mengampuh? Sudah makan kambing. Nah, sudah makan kambing. Nanti tak dipanggil makan kambing kan? Juga contohnya saya dipanggil berbuka puasa di Mesir, di Brunei sama orang Mesir. Seorang profesor dalam usul fikih itu, kita bincang di rumahnya yang memanggil kita tu. Ialah orang Arab memanggil kita berbuka puasa memang hebatlah. Kababnya apa macam-macam punya. Hebatlah. Nah, apalagi kita lapar ni. Jadi sebelum kita berbuka puasa kita bincang tentang poligami. Saya orang yang paling kuat membela poligami. Sebab itu hukum syarak. Kawan kita ini yang profesor ini serbannya Masya Allah. Dia bela. Tak boleh, sudah bukan waktunya katanya. Cukup satu. Tak susah orang nak berbuat adil ni. Bincang ribut, saya 2 orang ribut dengan profesor tu. Setelah kita turun ke bawah, naik lift turun ke bawah, dipegang saya. Ya Maulana, Syekh Mahdali. Apa yang? Saya sebenarnya sependapat dengan enta. Nah, kenapa bantah tadi saya? Tadi kita berbuka puasa di sana di atas. Yang masak istrinya kita punya teman tu. Nanti tak akan dipanggil lagi kita berbuka puasa. Tak apalah, saya bilang tak dipanggil. Memang saya tak dipanggil sampai hari kiamat. Sampai tinggalkan. Brunei saya tak dipanggil berbuka puasa dah. Padahal dia sangat sayang. Tak boleh panggil dah. Orang ni tak boleh sebab dia sokong poligami. Karena nak makan kambing saja berbuka. Hanya tinggal, itu baru makan. Macam mana kalau dikasih pangkat dan laun tinggi. Subhanallah. Waktu itu berat kita untuk al-amru bil ma'ruf wan nahyil munkar. Seorang mujamalah, mengampuh. Wal fahishatu fi syirarikum, perbuatan keji. Nah, sudah merajalela pada orang-orang yang jahat daripada kita ni. Nah, wa tahawwala al-mulku fi sigharikum, dan kerajaan sudah diambil alih orang-orang kecil, bukan orang yang besar. Orang kecil daripada pemikiran, orang kecil daripada umur. Kerana nak mengambil alih pemerintahan negara ini, mesti orang yang matang sungguh. Dari segi pengalaman dia, kasih sayang dia kepada masyarakat. Bukan kesempatan nak mengumpulkan harta. Nah, sekarang orang berlomba-lomba nak punya partai, memimpin negara. Kenapa? Adalah kesempatan untuk mengumpulkan harta. Jadi kita memerlukan orang yang betul-betul boleh mengambil alih negara-negara di semua kawasan negara Islam ini, orang yang berkepakaran. Dari segi umur ditengok dia bijaksana, ada pengalaman dia. Ini budak-budak kecil. Nah, budak-budak kecil. Nah, akhirnya tak boleh menangani masalah.
Jadi kita mau pakar. Makanya Rasulullah SAW sabda, "Idza wussidal amru ila ghairi ahliha fantadhiris sa'ah." Bila mana permasalahan itu diambil alih, diberikan kepada orang yang tidak ahli, tidak pakar, ilmu tidak ada, pengalaman tidak ada, maka tunggulah hari kiamat. Maksudnya tunggulah bencana akan terjadi. Akan kacau negara, akan kacau kampung, akan kacau masyarakat. Itu yang masuk kiamat itu. Nah. Atau juga itu tanda-tanda hari kiamat. Dekatnya tanda hari kiamat ini. Orang yang mengambil alih permasalahan orang-orang yang tak punya pengalaman, tak ada ilmu. Tapi kalau diambil orang yang berilmu, itu luar biasa itu. Negara akan maju. Negara akan maju. Kalau diambil alih oleh orang yang berilmu. Iyalah, memanglah adanya negara luar campur tangan kepada negara Islam untuk melantik orang-orang dia, begitulah. Wal fiqhu fi arzalikum, dalam riwayat lain fi arazilikum. Arzalikum, orang yang paling hina. Di antaranya maksudnya orang yang tidak berakal. Coba tengok orang-orang yang dikirim kepada fakulti syariah masih mendingan. Usul din orang-orang yang pas-pasan dia punya derajat. Begitu di syariah. Yang lainnya dikirim kepada bagian engineering, kepada kedokteran. Dan semestinya yang mengambil alih pengajian Islam ini adalah orang-orang yang cemerlang akal pikiran dia. Ini orang yang paling ulu di punya markah, yang tangani masalah fikih. Mulailah dia berfatwa salah. Kenapa? Karena dia tak mampu. Sedangkan kita memerlukan orang yang alim sungguh, boleh menangani kes masyarakat, terutama perkara-perkara yang berbangkit. Katakan bila mana fikih itu ditangani orang-orang yang paling rendah. Dari segi pemikiran dia tak ada. Tak boleh. Baru kita jumpa di masjid Toko Besar. Tiap bentangkan pergi kecil je. Orang bertanya. Bertanya itu bukannya susah sangat. Dia katanya tidak ada orang lepas daripada pertanyaan dia. Sebenarnya kita ini membaca 40 tahun dah kita membaca. Ya masalah ini kita tangani tiap-tiap hari masalah ini. Takkan tak boleh jawab. Takkan tak boleh jawab. Kita sudah mengajar di program master orang-orang Arab. Benda itu benda kecil je. Itu menunjukkan bahawa ustaz-ustaz yang menangani masalah fikih ini adalah tak punya kemampuan. Tak ada dasar, dia punya, tak tahu kaedah. Nah kalau orang mengetahui kaedah, bagaimana membentuk pertanyaan datang itu dia akan selesaikan. Dia akan selesaikan. Syarat yang ketiga. Banyak ya. Tadi itu bila mana dia masuk dalam masalah perdebatan, dia tengok perdebatan memang lebih utama daripada fardu kifayah. Kalau dia mengatakan tak utama, berarti dia berdosa kepada Allah mengikut Imam Ghazali. Sebab menangani masalah yang tidak ada nilainya. Mesti yakinlah. Yang ketiga, ayyakunal munadhiru mujtahidan bidzatihi. Adanya orang yang mengambil alih perdebatan dalam satu pertemuan ilmiah seperti konferensi masalah. Dia memang mujtahid mutlak. Bidzatihi dia mujtahid. Dia bukan dia menghafal pandangan fikih. Dia mujtahid. Dia boleh tarik dari ayat manapun dan dia boleh keluarkan hukum. Ini dia punya dia ni. Ini dia punya hukum ni. Dan ini penyelesaian dia. Mutlak kan ni. Tidak adalah mujtahid mutlak macam Imam Syafi'i, Imam Malik. Tapi katanya boleh dia bandingkan mazhab dan dia boleh tangani masalah. Baru dia boleh terjun dalam bidang perdebatan. Begitu juga orang yang ceramah maulid, ceramah dipanggil semua ustaz-ustaz berkumpul di situ. Nak tunjuk. Ini bilang ke kiri, ini ke kanan. Macam mana ni? Tidak yang tegur. Kenapa? Karena hanya orang semata-mata nak menyampaikan dia punya ceramah dia. Selepas itu kita terima envelope lah. Ya RM10, RM100.
tangani dengan baik. Dan orang tidak mau menegur. Tidak menegur. Terutama orang yang penterjemah. Suruh menterjemahkan. Kalau saya pribadi, saya disuruh menterjemah, boleh. Dengan syarat, saya akan kritik yang diterjemahkan. Bila mana salah. Jadi orang tidak mau. Siap dikritik, saya akan kritik dia. Takkan dia, apa yang dikatakan kita terima semua dan terjemah kepada masyarakat. Mesti dikritik. Saya yang berbicara itu bukan alim mutlak. Kadang orang datang ni karena dia bercakap Arab dia anggap orang alim. Bukan semua orang yang bercakap Arab orang alim. Minta maaf. Dan bukan semua orang yang menterjemahkan tu lebih rendah nilainya daripada orang yang diterjemahkan kata-kata dia. Kemungkinan dia baru belajar. Yang menterjemahkan jauh lebih alim dari dia. Tak perlu diterjemahkanlah. Untuk apa datang berceramah? Kamu tak bukan orang alim. Alim sikit-sikit je. Yang menterjemahkan lebih hebat lagi. Karena sudah diatur oleh satu badan institusi pendidikan atau institusi yang penting dalam satu negara, maka dia ditaklifkan untuk menterjemahkan. Padahal yang diterjemahkan itu tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa Allah. Mengacau je. Mengacau je. Tapi dia kalau tak terjemahkan akan tak diperpanjang kontrak dia. Saya tak pernah kena. Saya tak mau. Saya tak mau terjemah. Saya tak pandai terjemah. Dan kita usaha ini mesti takut sama Allah. Kita bekerja karena Allah. Perpanjang kontrak tadi perpanjang kontrak sama je. Sama je. Jadi kita mesti berpikir objektif. Kita letakkan Allah kita di depan ni. Allah, kita mau Allah. Jadi Al-Ghazali sudah dijelaskan ni, masalah mengampu jangan. Jangan mengampu. Dan kalau nak bercakap mesti mujtahid, dia alim. Alim sungguh. Ini masalah nak meraihkan atau menyambut hari Kristus pun tak tahu hukum hakam. Macam mana itu? Ditanya dia bilang boleh. Kita kalau mengatakan tidak boleh menyambut hari Kristus, bukan berarti kita memerangi saudara kita daripada bukan selain agama kita. Nah, itu pandangan kita. Nah, kenapa kita tidak suruh mereka nak sambut hari raya kita? Kita tak sanggup. Kita toleransi beragama, kita memberikan orang lain yang bukan seagama kita untuk merayakan hari raya dia. Silakan. Tapi adanya kita disuruh untuk campur tangan lagi untuk kita ikut mengatakan ini sah. Menyambut mana ada. Itu kan bertentangan dengan syariat. Ulama kita mengatakan tak boleh. Karena dia nak mengampu, dia fatwa pula. Kita bantah kuat. Tak boleh. Jadi itulah juga di kitab anukan. Ya kita ini selalu ditipu. Selalu ditipu. Tengok jenggot besar segara kita, ini besar. Tak begitu. Tak begitu. Ilmu ini mesti kita berkorban. Lama kita membaca, kita mutalaah, kita talaqi dari ulama kita. Ini baru muncul 1, 2, 3 tahun. Pakai serban besar lah, bikin mufti besar pula. Jadi, macam menjual agama. Bolehlah menasihati, pergi sembahyang pada waktunya, taqullah. Tapi nak bercakap tentang hukum, kasih orang yang pakar. Dia kata Muka Sali, saya terjemahkan je. Tak usah pula marah sama saya. Jadi katanya ayakunal munadhiru mujtahidan bidzatihi. Dia mesti betul-betul mujtahid. Dia mujtahid tidak terikat dengan mazhab. Maksudnya kata Imam Ghazali, kalau mazhabnya lemah, mazhab orang lain kuat dia punya dalil, mesti ambil tu. Allah, saya ingat lagi saya punya tok guru. Al-Ustaz Al-Doktor Al-Syekh Abdul Munim Al-Qi'i. Dia kuasai mazhab. Masya Allah. Dia hafal. Kutuhat dia hafal. Sedangkan dia katakan ini pandangan Al-Imam Syafi'i. Dan saya merasa pandangan ini lebih kuat.
Saya punya mazhab Hanafi. Tapi dalam hal ini saya mengatakan Al-Imam Syafi'i lebih kuat dia punya pandangan. Oh, itu baru hebat tu. Ingat katanya, saya adalah mazhab Hanafi. Tapi ini saya tarjihkan mazhab Syafi'i. Sebab kuat dia punya dalil. Itu baru sedap. Sedap kita. Kita pun celak kita. Ini mazhab dia pun tak faham. Dia tak tahu al-aqwal, dia tak tahu al-awjuh, dia tak tahu al-turuq. Dalam mazhab Syafi'i. Baru hebat kita. Baru sedap bercakap. Kita banyak ditipu. Panggil orang yang sudah berumur, kemudian orang kecil sebagai tetamu kehormat. Bercakap dalam forum, orang alim dikasih waktu setengah jam, orang itu dikasih 2 jam. Macam mana boleh gitu? Itu semua kebahlulan. Itu kita jangan panggil lah. Tak usah panggil-panggil. Tak tahu dipanggil-panggil. Kalau tidak menghargai ilmu, tak usah panggil. Dan kita siarkan, tak usah panggil. Kalau nak panggil bercakap seorang saja. Tak usah kumpulkan semualah. Dan dipasang satu orang situ sebagai alim maulana kabir. Padahal tak budak-budak lagi. Allah, kita ini selalu ditipu. Selalu ditipu. Tak pandai meletakkan orang. Tak pandai meletakkan orang. Itu tanda-tanda hari kiamat berlaku. Yufti bi ra'yihi la bi madhhab Syafi'i wa Abi Hanifah wa ghairihima. Dia berfatwa dengan pandangan dia yang bernas. Bukan dengan mazhab Syafi'i atau mazhab Abi Hanifah atau yang lainnya. Dia punya istiqlaliyah dan dia tahu mazhab. Hatta idza dhahara lahu al-haqqu fi madhhab Abi Hanifah, sehingga bila nampak bagi dia kebenaran di sisi mazhab Abi Hanifah, taraka ma yuwafiqu mazhab Syafi'i, dia meninggalkan apa yang sesuai dengan mazhab dia, mazhab Syafi'i. Wa afta bima dhahara lahu, dan dia memberikan fatwa apa yang nampak benar bagi dia. Itu baru kama kana yaf'alu sahabatu radhiyallahu anhum wal a'immatu, sebagaimana kebiasaan yang dibuat oleh para sahabat. Ini sahabat bukan sahabat sahabat yang alim. Seperti Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Yang fuqaha sahabat ni. Bila mana dikritik oleh masyarakat, ya betul. Saya salah. Wal a'immatu, dan imam-imam yang besar sebagaimana kita jelaskan. Al-Imam Malik ditanya 40 pertanyaan. Hanya berapa ditanya? Maksudnya 7 berapa? Sebagaimana saya tak tahu. Akan dijawab dan akan dikaji balik. Itu kan bagus. Sedap kalau gitu. Kita pun lega. Fa amma man laysa lahu rutbatul ijtihadi, adapun orang yang menangani perdebatan ini dia tak punya pangkat ijtihad, dia tak boleh ijtihad. Wa huwa hukmu jami' ahli al-asri. Itulah sekarang yang berlaku di setiap masa. Wa inna ma yufti fi ma yus'alu anhu naqilan an madhhabi sahibihi. Karena dia banyak berfatwa, bila mana ditanya dia akan menukil mazhab dia. Syafi'i bilang gini. Syafi'i dia. Kalau Syafi'i yang kuat pandangannya, okey. Dia ambil pandangan dalam mazhab Syafi'i yang tidak ada dalil. Allah, itu yang menyedihkan tu. Itulah cantiknya Maulana Said Hawa, dia kata kita memerlukan dalam masalah fikih kita kepada dalil Al-Quran dan As-Sunnah. Dan dalil Al-Quran dan As-Sunnah pun perlu kita mengetahui dengan mazhab yang betul. Said Hawa bilang gitu. Dan kalau kita sebutkan Said Hawa pula, nanti pengganas pula, bukan. Dia orang alim. Contohnya baru-baru ini kita bincangkan tempat kita. Alhamdulillah. Nak berdebat, boleh kita jumpa. Yang bila mana sembahyang mayit, lelaki disimpan kepala dia di sebelah kiri imam. Bila mana perempuan sebelah kanan. Ambil di mana? Tak ada. Mana dalilnya? Tak ada dalil. Anak-anak, mana dalilnya? Wallahi anak kasih action saya kalau boleh baca terangkan dalil. Tak ada dalil. Alhamdulillah kita punya buku fikih banyak.
Begitu banyak. Boleh datang ke JIG. Tak ada dalil. Macam mana kita nak mendekatkan diri kepada Allah, kita sendiri beramal, tak ada dalilnya. Bukan membantah, seperti juga kita mengajar tafsir Jalalain. Beberapa kritikan yang kita lakukan dalam pengajaran tafsir Jalalain, karena memang dalil itu tak ada. Dia Israeliat. Meskipun Al-Imam Suyuti yang menukil, dia menukil daripada tafsir yang sebelumnya. Apalagi dia nukil daripada tafsir Al-Khazin masalan, atau tafsir As-Sa'labi Al-Kashf wal Bayan an tafsir Quran. Kita tengok tak ada dalil, tapi kita tinggal. Ini tak ada nih dalil dia. Apalagi yang berkaitan akidah, kita mesti tinggal. Dan kita hormat bahawa dia alim, mujtahid. Tapi tidaklah bahawa dia sudah mujtahid, dia luput daripada kesalahan. Tak ada kesalahan. Sampai orang memarah. Yang memarah tak belajarlah. Kalau memarah, tak belajarlah. Sampai bila nak tak belajar? Tak belajarlah. Kata itu yang berlaku tu. Falau zahara lahu dha'fu madhhabihi lam yajuz lahu ayyatrukahu. Bila mana nampak bagi dia adanya mazhab yang dipegang itu dah lemah, dalilnya tak ada. Lam yajuz lahu, dia tak boleh tinggalkan. Ini dah mazhab aku, tu mazhab Syafi'i. Dan saya menganggap diri saya ini, engkau pojokkan saya, kerana saya tak boleh membela mazhab saya. Dah, itu punya mazhab tak betul. Dalam satu kes, bukan semuanya, dalam satu kes. Selama orang menampakkan dia alim betul yang bercakap itu, dia tahu dalilnya kuat. Jadi kalau begitu, Al-Imam Syafi'i kata, kalau kita dalam munadharah, kita tak mau meninggalkan mazhab kita, di mana mazhab kita nampak, yang kita utarakan tu dalilnya tidak ada, tidak kuat mana. Dalilnya tak kuat mana. Fa ayyu fa'idatin lahu fil munadharah? Untuk apa? Apa faedahnya dia masuk berdebat? Masuk berdebat. Kita adakan keramaian-keramaian berceramah ini, menyambut hari ini, menyambut hari ini, panggil semua orang bercakap. Tapi yang kita panggil bercakap itu karena memang masyhur saja. Bukan alim sangat. Kalau alim tak apa. Tak alim tak masalah. Biar dua kuasa masalah itu. So kita ini mau kata-kata yang keramat ini segala. Kalau muncul bidadari, sekian bagaimana bentuknya badan dia, kulit dia. Orang semua tu nak tahu. Bukan nak sangat ilmu. Orang ilmu, orang ngantuk. Fa'ayyu fa'idatin lahu fil munadharah. Untuk apa dia munadharah? Untuk apa berdebat? Untuk apa forum? Untuk apa forum? Bukan orang pakar yang dia. Sekadar mengisi kekosongan. Allah, ruginya lah. Wa madhhabuhu ma'lumun. Sedangkan mazhab dia sudah dimaklumi. Wa laysahul fatwa bi ghairihi. Dan tiada fatwa selain daripada mazhab dia. Dia nak agak mazhab dia yang berlaku. Wala kemungkinan tidak akan dapat fatwanya. Wa ma yushkilu alaihi yalzamu an yaqul. Apa yang menjadi muskilah adalah kelaziman daripada apa yang dipegang, dilazimi. Dia boleh mengatakan begini, la'alla inda sahibi mazhabi jawaban an hadza. Kemungkinan yang punya mazhab sahibi inda sahibi mazhabi, maksudnya seperti saya mazhab Syafi'i, kemungkinan Al-Imam Syafi'i mempunyai jawaban. Saya lemah. Kemungkinan yang punya mazhab ada jawabannya, tapi saya tak ada jawaban. Kenapa? Fa inni lastu mustaqillan bil ijtihad fi asli syar'i. Karena saya bukan mujtahid mutlak di dalam menangani kes agama ini, asli syar'i. Nah, pertanyaan, kalau demikian kenapa masuk berdebat? Kalau kamu mujtahid, kenapa masuk berdebat? Dia tak usah berdebat. Karena semata-mata punya titel profesor. Tak demikian. Walau kanat mubahasatuhu 'anil masail allati fiha. Lucu juga ya. Saya waktu di Brunei paling lucu Allah. Dengar.
Saya kadang orang-orang pakar ni, profesor dia telepon saya. So, dia orang di mustasyar ke apa ke kadang. Nah, telepon, macam mana masalah ini? Jadi tanya kita dulu sebelum dia ada forum. Kenapa? Karena dia nak perlihatkan dirinya hebat. So, dia punya kedudukan. Nah, banyak saya menerima gitu. Telepon. Orang nak membaca terjun di TV apa segala. Dan perdebatan dia baca dulu. Itu bagus dia baca. Tapi menurut saya untuk apa nampakkan diri sedang ente tak pandai? Untuk apa nampakkan diri? Ente tak pandai sebenarnya. Saya pengalaman juga tu. Subhanallah. Nah. Dia murajaah kita, dia nak nampakkan diri dia. Untuk apa nampak? Nah. Karena saya menilai tesis dia. Dia yang ditaklifkan. Nah, kalau tak boleh membaca tesis, untuk apa menilai? Nah. Apa yang diterima daripada Allah untuk mengikut ulama adalah haram. Tak usah buatlah. Tak usah. Jadi penyakit pula kita punya badan. Maka orang haram. Walau kanat mubahasatuhu anil masail allati fiha wajhani aw qawlani wajhani aw qawlani li sahibihi lakan ashbah. Fa innahu rubbama yufti bi ahadima fayastafidu min al-bahthi mailan ila ahadil janibaini. Kalau seandainya pembahasannya yang ada di forum dia masalah di forum atau di satu perdebatan mempunyai dua pandangan atau dua kaul, ini kita nak jelaskan dalam mazhab kita. Dalam mazhab kita ada 3 bentuk ikhtilaf dalam mazhab kita ni. Ada namanya al-aqwal. Al-aqwal ini disumberkan untuk al-Imam Syafi'i. Apakah dia qaulun jadid atau qaulun qadim? Atau ada qaul yang lain? Enggak salah di perbedaan hanya 14 permasalahan saja. Kau katakan fihi qaulani, berarti ada perbezaan antara qaul al-Imam Syafi'i. Hal fil qadim wala fil jadid? Mesti faham tu. Kemudian ada al-wajhani atau al-aujuh. Al-aujuh ini adalah pandangan daripada orang-orang yang pakar dalam mazhab Syafi'i. Sama ada tapi Al-Muzani rawi. Tahulah Imam siapa saja yang pakar dalam mazhab Syafi'i. Dia mengistimbatkan hukum mengikut mazhab al-Imam Syafi'i, mengikut kaedah yang diletakkan oleh Syafi'i dan mengikut asal usul yang diletakkan oleh Syafi'i. Jadi dia mengeluarkan satu pandangan. Dia kata ini mazhabnya Imam Syafi'i. Meskipun al-Imam Syafi'i tak mengatakan demikian, tapi dia ikut dengan kaedahnya, kaedah Imam Syafi'i. Ini namanya al-aujuh. Kata fihi wajhani. Jadi berarti benda ini hanya dinisbahkan kepada ulama Syafi'iyah, bukan kepada Imam Syafi'i. Jadi kalau ulama katakan dalam kitab mazhab Syafi'i wajhani, berarti itu adalah pandangan daripada ulama Syafi'iyah. Al-Imam Syafi'i tak mengatakan. Kecuali mengatakan fi qaulani atau aqwalun qaulani, berarti kemungkinan qaulun lil jadid wa qaulun lil qadim. Boleh gitu. Nah. Yang ketiga, turukun. At-turuq. Ada jalan. Ini menceritakan tentang yang meriwayatkan mazhab al-Imam Syafi'i. Seperti Al-Muzani. Dan yang lainnya. Al-Buaiti masalan. Dia perawi daripada al-Imam Syafi'i. Adapun Al-Azhar, Al-Ashhar, Al-Mashhur, Al-Azhar itu lain pula. Ditengok dari segi pandangan yang ada daripada ulama Syafi'iyah. Ada qaulun rajihun wa arja, itu lain pula cerita itu. Itu semua tersusun dengan baik. Kalau tahu itu berarti boleh masuk dalam perdebatan. Kalau tak tahu jangan masuk. Nah. Memalukan je. Mula dia berkeras kepala, tak mau terima orang punya pandangan. Fa innahu rubbama yufti bi ahadihima fa yastafidu min al-bahth mailan ila ahadil janibaini wa la yara al-munadharati jariyatan fiha qattu. Kemungkinan dia boleh berfatwa daripada salah satu daripada qaul ini atau wajah ini. Tapi dengan kaedah yang ada, dia melihat itu yang lebih utama.
Bal rubbama taraka al-mas'alah allati fiha wajhani aw qawlani wa talaba mas'alatan yakunu al-khilafu fiha mabtutan. Boleh saja ditinggalkan masalah yang ada kaulan, ada dua pandangan daripada ulama Syafi'iyah, atau dua kata yang dinisbahkan kepada Imam Syafi'i, dan dia membahas perkara yang mana khilaf pandangan ulama di dalamnya sudah diselesaikan. Orang sudah jelaskan sudah selesaikan dengan nyata, dengan dalil. Orang sudah bereskan permasalahan itu. Al-Imam An-Nawawi mengatakan demikian. Al-Imam Ar-Rafi'i mengatakan demikian. Seperti misalnya Al-Imam An-Nawawi melihat orang yang berpuasa dan dia makan, dia terlupa. Terlupa dia makan. Meskipun banyak dia makan, taruh dia makan 3 piring, Pepsi Cola 2 botol, dia makan habis. Setelah makan tu, minum Pepsi Cola 2 saya puasa nampaknya ni. Mengikut Imam Nawawi, mengikut hadis yang sahih, selama dia lupa antara dia dengan Allah, maka puasanya tidak batal. Al-Imam Rafi'i tak melihat demikian. Dia bilang tidak mungkin dia lupa, ini 3 piring. Ada kebab lagi 0,5 kilo. Pepsi Cola lagi 2 botol. Dia lupa. Tapi ulama tetap kuatkan pandangan Imam Nawawi. Selama dia lupa, itu antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Rafi'i mengatakan tidak mungkin. Perkara yang berulang 15 kali masukkan di mulut dia. Takkan dia teringat. Tidak mungkin. Batal puasa dia. Tapi orang tak ambil pandangan tu. Ini masalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini sudah selesaikan masalah ini. Nak ikut yang mana satu? Nak ikut Nawawi ke ikut Imam Rafi'i? Sudah selesaikan masalah ini. Sudah selesaikan. Jadi kalau tak tahu masalah ini, nak masuk dalam perdebatan, forum-forum ilmiah, konferensi segala. Wallahi saya pernah orang marah sama saya. Saya bercakap, konferensi ini semuanya ada untuk maslahat saja. Mana guru kita? Dia bilang ada kepentingan. Kenapa? Karena kita konferensi ini, kecuali konferensi hebat dibuka oleh negara yang seperti masalah tentang hari ulang tahun Azhar, dipanggil pakar-pakar yang bercakap, itu bolehlah. Setiap pakar dikasih $5,000 Amerika. Siapa tak nak $5,000 Amerika? Ini kita ni nak konferensi. Universiti kita utus kita pergi konferensi. Dan mesti kita ikut konferensi. Dan ada bajet dia. Kalau tak konferensi, artinya kita yang enggak malas. Akhirnya kita sembarang tulis. Seorang sembarang tulis. Untuk apa? Mendapat poin. Poin penilaian tahunan. Untuk naik pangkat ke, perpanjang kontrak ke. Kalau dia menulis dan sudah dibetulkan oleh lajnah kadang dia tak tolak. Kenapa? Karena orang yang datang konferensi itu membayar. Ini PT, bayar. Jadi tidak ada lillahi ta'ala. Akhirnya dibukukan. Dibukukan dan mau dijadikan rujukan untuk pelajar-pelajar yang ada di universiti. Sedangkan apa yang ditulis itu tidak muktamad. Tidak muktamad. Tapi dia kata ini kan tulisan yang berwasit. Berapa banyak yang berwasit dipermainkan juga karena kawan dia. Itu tadi kata Rasulullah. Kalaulah sudah al-mudahana mengampu sudah ada, tak boleh sudah. Ini kita mesti tinggalkan. Jadi itu semuanya tipu sebenarnya. Tipu belaka. Nak nilai kitabnya orang karena dia benci, bukan karena apa yang ditulis itu tidak betul. Karena yang dibenci orang yang menulis itu. Kadang yang menilai di universiti ini dia tak punya ilmu. Wallah, ruginya wallah. Rugi universiti. Terutama dalam kajian Islam, orang-orang yang tamatan di barat, di Kanada, di Amerika, dia yang mengajar anak kita, nak meliberalkan anak-anak kita.
membuang ulama, ambil orang-orang yang belajar di barat pengajian fikih, pengajian akidah. Tengok beberapa tahun akan datang, menyesatkan umat. Menyesatkan umat lah. Atau ente memang begitu? Kemungkinan ente begitu. Memasukkan orang-orang liberal di salah satu universiti dan membela. Pembelaan itu tak ada yang tahu. Berarti masyarakat universiti itu adalah semuanya bermasalah dari segi ilmu pengetahuan. Tak ada yang tahu. Tak ada yang tahu. Allah Akbar. Sedihnya lah kita. Tak ada yang tahu. Ada yang tahu, takut. Sebab yang dibela tu adalah dia dekat dengan orang yang paling tinggi di dalam universiti. Kenapa? Kalau dia bercakap adalah dia akan tak diperpanjang kontrak. Tapi kalau saya ini saya tak peduli. Dia sudah tahu saya kan? Anak tak peduli. Perpanjang kontrak tak mati. Rezeki dari Allah. Alhamdulillah. Kita lebih senang dan lebih bahagia. Wujud ada Facebook orang dengar. Betul. Makanya itu kalau tempat saya memang orang yang tidak ikut menyokong liberal mereka bermasalah. Islam liberal. Allah. Tanda-tanda hari kiamat. La ilaha illallah. Jadi itulah anak saya tak ada saya buat universiti. Anak saya tak ada buat universiti. Semua saya hantar ke pondok. Pondok universiti saya dibuat ke Yaman. Saya sudah tahu benda ni. Maka dulu waktu anak saya perang di Yaman, dia balik masuk universiti. Dia melihat masuk universiti, saya tak sebutkan universitinya. Di mana saya dulu pernah berada. Dia hanya sebulan 2 bulan jadi keluar. Tak ada ilmu katanya. Tahu guru sendiri tak pandai baca. Anak saya bilang gitu. Iyalah, saya hafal itu. Zubat hafal, Quran hafal, qiraat hafal. Tak guru ustaz saya tak boleh baca katanya nas. Nanti keluar. Balik ke Yaman. Balik lagi peperangan, hampir kena peluru. Balik semula. Jadi kita bermasalah. Universiti kita bermasalah. Allah, tanda-tanda hari kiamat. Yang mengajar tak tahu membaca, tak tahu usul fikih, tak tahu hadis sahih, tak tahu hadis dhaif macam mana. Tak tahu al-mantuq, tak tahu al-mafhum. Bercakap tentang agama dan orang membela dia. Tapi ada orang-orang kita, kawan kita yang berhati-hati. Dan saya sudah pesan, anak yang kita tinggalkan itu adalah amanah di pundak kita. Jaga anak-anak kita. Jaga anak-anak kita. Saya berikan harapan, jaga anak-anak kita. Siapa pula anak kita? Orang tua kita antar ke universiti kita, ke universiti tak betul. Saya boleh beberkan benda ini. Kalau saya punya data banyak. Saya tak mahu. Tahu sendirilah. Tahu sendiri. Saya lengkap saya punya data. Ar-rabi' alla yunadhira illa fi mas'alatin waqi'atin aw qaribatil wuqu'i. Ghaliban. Perkara yang baru saja berlaku, masih panas-panas. Jangan ikut munadharah. Jangan munadharah. Itulah kita siapa namanya? Siapa yang cakap orang India itu? Zakir Naik. Dia tak tahu, langsung dia berbunyi dalam masa COVID-19. Perkaranya berbagi. Tak tahu salah balik Juni bagaimana ini. Dari segi kesehatannya COVID-19, dari segi politiknya ini sangat bahaya macam mana. Dia diam saja. Itu pun dia muncul beberapa lama muncul, tapi tidak memberikan penjelasan bahwa dia khabir dalam menangani ini. Dia berhati-hati, kan bagus gitu. Orang berhati-hati. Bukan saya membela Zakir Naik, tapi bagus dia punya posisi. Tak langsung bunyi, ini bunyi belakang COVID-19 gini. Semua nak tangani COVID-19. Akhirnya salah memberikan gambaran. Saya diam terus. Saya tak tahu masalah itu. Itu kita tunggu data dari ulama kita. Ada yang cakap ini karena tanda-tanda Dajjal sudah hampir keluar. Dajjal sudah hampir keluar memang dah. Masalah baru saja berbangkit, jangan langsung nak debat. Forum COVID-19. Ada bahas mengenai COVID-19. Apakah dia boleh berjangkit melalui udara segala. Dia tak tahu lagi, dia bahas dah. Jadi kata Imam Ghazali yang baru saja berbangkit, baru saja ini masih panas lagi,
permasalahan itu. Atau baru beberapa bulan atau beberapa minggu, jangan di debat. Jangan dimasukkan dalam forum. Sebab apa? Kalau ada forum, orang terpaksa membicarakan dalam forum. Dia tak tahu, dia mesti selidiki dulu bagaimana selok-belok dia, macam mana nak menangani. Meskipun dia orang pakar, ini benda yang baru. Nah, benda yang baru. Jadi mesti katanya itu pandangan Ghazali. Saya hanya terjemahkan saja dan saya merasa itu benar. Saya rasa itu benar. Alla yunadhira illa fi mas'alatin waqi'atin aw qaribatin luqu'i ghaliban. Ataukah begini? Dia punya pandangan. Dia tak berdebat kecuali dalam masalah memang yang berbangkit yang diperlukan. Nah, tetapi dia mesti berhati-hati dalam membahas masalah itu. Kalau tak dia kan bermasalah. Nah, fi mas'alatin waqi'ah. Alla yunadhira illa fi mas'alatin waqi'atin aw qaribatin luqu'i ghaliban. Ini yang di sini artinya yang didebat itu adalah permasalahan yang berbangkit, tapi dia tahu kaedah dia persis. Nah, jangan mengaur. Nah, kalau mengaur kan masalah. Nah, dia mesti ditangani dengan baik. Nah, alla yunadhir illa fi mas'alatin waqi'atin aw qaribatin luqu'i ghaliban. Tapi dengan syarat dia mestilah dia tahu persis daripada punca yang dibahas tu. Bukan semua orang nak bercakap. Nah, ialah kalau pakar bolehlah. Nah, kalau pakar. Nah, orang yang pakar yang tapi kita pun tengok dalam COVID-19 banyak juga orang yang salah menjelaskan. Dia mesti tahu selok belok permasalahan yang berbangkit dia jelaskan. Dan dia tahu punca dia. Itu bolehlah. Tapi dengan dia mesti tahu punca dia. Tidak semuanya orang yang boleh menyelesaikan apa masalah yang berbangkit. Orang ia tahu betul punca dia. Nah, iyalah. Ada juga yang kita tengok, yang saya tengok yang menangani COVID-19 itu ceritanya bagus. Nah, tapi tak ada lagi yang boleh menguasai secara keseluruhan. Nah, apalagi ada yang mengatakan ini masalah politik. Nah, nak mengurangi penduduk. Katanya penduduk apa? Penduduk bumi. Wallahu a'lam. Ya betulkah? Ada mengatakan demikian juga. Wallahu a'lam. Saya tak bercakap. Alla yunadhir illa fi mas'alatin waqi'atin aw qaribatin luqu'i ghaliban walakin bi usulin. Dia tidak bercakap tentang kecuali yang berbangkit atau dekat, tetapi dengan melalui asal usul dia tahu persis dia punya selok belok dia. Kalau hanya nak bercakap saja itu masalah. Nah, jadi yang nyatanya di sini yang keempat dia menyelesaikan masalah yang berbangkit, tetapi dia mesti berhati-hati. Dia tahu asal usul dia. Sebab dia mengatakan di sini, fa inna sahabata radhiyallahu anhum ma tasyawaru illa fima tajaddada min al-waqa'i aw ma yaghlibu huquqal fara'idhi. Nah, iyalah kalau dia tahu dia punya yang sahabat yang mana? Sahabat yang pakar. Nah, karena sungguhnya sahabat katanya mereka bermusyawarah pada perkara yang berbangkit, tapi mereka adalah orang-orang yang pakar. Ma yaghlibu huquqal fara'idhi. Atau yang pada galibnya berlaku pada waktu itulah. Ada beberapa kes faraid yang tidak diselesaikan lagi. Seperti bahagian al-jad, nenek. Apakah dia punya bahagian sama dengan ayah? Ayah tidak ada. Nah, nenek dapat. Wala tara al-munadhirina yahtamuna bintiqadil masail allati ta'umul balwa bil fatwa fiha. Nah, wala tara al-munadhirina yahtamuna bintiqadil masail allati ta'umul balwa bil fatwa fiha. Kita katanya engkau tak melihat. Kita semula kembali kepada alla yunadhira illa fi mas'alatin waqi'atin, maksudnya kita nak berdebat pada perkara yang berbangkit, tapi dengan dasar kita menguasai selok belok dia. Nah, kalau tak menguasai selok belok dia jangan dibincangkan. Nah, itu yang katanya sahabat tu. Nah, ya, sampai sekian dulu saya ada janji. Nah,
jam 10 saya nak pasti. Nah. Jadi kita tekankan tadi, boleh kita permasalahkan masalah yang berbangkit, tapi kita tahu asal usul dia. Sebagaimana sahabat lakukan. Nah, bukan semua orang yang terjun di situ. Itu yang dapat disampaikan tuan-tuan dan puan-puan. Kita akan sambung lagi pelajaran kita. Cukup dah ya Pak. Nah, subhanakallah bihamdik nasyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw